Заманалде дир хабар босун, абе эбелалда, дур вас камунин, абе гьудулалда, дун ватӀалъанин. О, кинал бераца дун балагьилей, бецӀаб хабалъ лъарай херай дур бабахъ, кинал рагӀабаца магӀу бацӀцӀине рецӀцӀулел берахъа дур лъадиялъул. Дир каранда бараб бесдал хутӀараб, багӀараб орден кье эбелалъухъе. Долъ гьикъизе гьечӀо дун хванищилан, долъ гьикъизе буго кин дун хвараван. Абе, ургьиб гьагаб гула букӀаго, дица бартиялда цӀал кьабунилан. Абе, рекӀелъ хвалил ругъун букӀаго, дица тушманасда хвалчен кьабунин. Хадуб дир гулбуца щуцӀул басараб шинел кье йокьулей гьудулалъухъе, биччанте, магӀиде, дализе гьабун, диде бугеб ургъел гьелде бикьизе. Рихьана, рихьана къанщарал берал, амма къо лъикӀилан дуда абичӀо. Дур берзул балагьи, нижер багьадур босила вацаца кидаго цадахъ. Бихьана тӀохьиялъ бортлъараб дур ракӀ, амма мун хун вугин халкъалъ рикӀкӀинчӀо. Дур чарамуяб ракӀ, хирияв гьалмагъ, хӀалтӀила жегиги гӀемераб каранлъ. Бихьана хабатӀа хъахӀаб къоно чӀван, амма чӀваразулъ мун рехсолев гьечӀо. Дур бахӀарчияб цӀар цӀигӀулез босун, гьез гьеб жеги цӀикӀкӀун машгьур гьабила. ХӀамзатова Муслимат, ХӀарилъул гьоркьохъеб школа. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Нолъ макьилъ вихьана, кьалда лъукъун, къурда квер чӀван унев, бида вецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго, цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀда тӀасан, тӀара магъадисеб къвал балеб буго, къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цо сас сверухълъиялда. ГӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдул. Гьедин холев вуго хадур гӀодизе, я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро. Берал къанщлъиялъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьале гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ах, хур, хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен руцӀцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀир, къана данде цебе, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи кинабго черхалда лъикӀлъана ругьун. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀун? Камилаб гьаракьалъ нилъер кьирилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Хунзахъ гьоркьохъеб школа-интернаталъул цӀалдохъан Мухумаев МухӀаммад. Расул ХӀамзатов, «Бице, Дагъистан». Бице, эбел-ВатӀан, бице, Дагъистан, мун разияб гьечӀищ дур васаздаса, мустахӀикъав вугищ дун дур цӀаралъе, цӀадулъ парпадулеб дур байрахъазе, дур къварилъиялъе, дур рохелалъе, черхалда гӀасрабаз гьураб ругъназе, гьаб дур кьурабазул кьватӀалабахъан кидаго бецӀцӀулеб мацӀалда магӀи. Бице, эбел-ВатӀан, бице, Дагъистан. Дун вачӀунеб мехалъ кьуру свераби, кьуру руссинадай дида мугъ рехун. Дуниялда цебе гӀайибав вукӀа, дуе гӀайибав вукӀун кӀваричӀо, бице гьоболищ дун, бице васищ дун, дур халкъалъе, дур гӀадамазе, рачӀунел унизе, арал гӀолезе. Расул ХӀамзатов, «Алёша». Дида цӀар Алексей, улка Россия, доб июнь, дол цӀурмал, цӀадулъ Европа, паспорт босилев дир ритӀараб шинель, щвезедай къо бараб нечарай дуда. Къо лъикӀ, эбел-эмен, гьанже мех ана, пакъирзаби, чӀаго ратиларо нуж, дунги херлъилаан хутӀаравани. Хвана гӀолохъанго, чӀвана бахӀарго, дир би Волгаялда, доб Днепралда, Ржевалда щолеб щибда чӀвана дун. ЧӀвана Россиялъул тӀолго росабалъ, Белоруссиялъул расалъубалда. 27 азарго миллионал ниж, Москваялдаса ун, Берлиналде щун, диде тӀаде къун азарго эбел, Алёша, Алёша, Алёшайилан. Бадир дур навагун Алёшайилан ахӀи балеб буго диде Европа. Алёшенька, дуца гӀур багъейилан, доб бухенвальдалда бухулеб цӀоло. Ниж кӀоченчӀо. Васал кочӀолъе ана, камилаб сиявде дунги вахана. Доб Болгариялъул багӀараб роза, дир зонохъ, Алёша, Алёшайилан. Гьанже щибха ккараб, дир лъалеб шинель, щай бичулеб бугеб доб Берлиналда, бергьараб къунищ дун, цевесев солдат, цебе битӀараб хъат, тӀерхьун унеб бакъ? Бихьулищ дир улка, дир борхараб си, биххизе гьабизе квал-квалел руго, кучӀдузулъе арал цӀаралги хъвагӀан, цӀидасан дун чӀвазе къачӀалел руго. Бице, президент Польшаялъувал, букӀараб хӀакъикъат гӀадалъищ бугеб? Бице, Европалъул господай бутӀрул, ватӀаналъе гьанже дун гьерсихъанищ? Къо лъикӀ, эбел-эмен, гьоркьоб мех ана, пакъирзаби, чӀаго ратиларо нуж, дунги херлъилаан хутӀаравани. Хабал макьилъ дида бихьула дуниял. Дида цӀар Алексей, улка Россия, паспорт босилев дир каранда тӀухьи, доб нечараб къварбай бищун цебесеб, кьечӀон букӀараб ицц къараб. Расул ХӀамзатов. «Вай, дир магӀарулал». Вай, дир магӀарулал, нилъее ккараб щиб? Шамил абиларо гьев батӀияв чин. Шамилил роль хӀазе театралъе лага-черхцин гьечӀо чияли киса. Цинги ХӀажимурад цӀияб векалда цӀехола, кив вугев кино дугӀаги, ЦӀоралъул режиссёр Американалъ, аваразул наиб валагьулев мун. Огь, дир магӀарулал, нилъее ккараб щив, щив АхӀул гохӀалде гьанже вахинев? Ахъбердил МухӀаммад борхалъи гуро, ахалъи бищана дур наслабаца. Чуял рекӀине щиб кьилил лъезецин, кьерилазда гьанже кӀочон тун буго, ГЭСал цӀикӀкӀанагӀан мугӀрул росабаз намусалъул канлъи ссун унеб буго. Вай, дир магӀарулал, нилъее ккараб щиб? Щолеб жоян буго жинащинаб кӀал, мугӀил чохдо къалеб къагӀида бихьун, къвакӀан мугъ бекулел некӀого гьечӀо. Рокьиги рокьийищ кочӀолъи инчӀел, кучӀдулги кучӀдулищ рокьул цӀа гьечӀел, гьал микрофоназда кутузул гьаркьал, дол хурбекьулезе рокьилищ унго? Вай, дир магӀаруллъи, дуе ккараб щив? Дундухъ валагьула пашманаб къасдалъ, добе космосалде баханиги, ахада хутӀана дур хиялгун цӀва. Гьикъе лъималазда, лъил, щал нужели, лъалеб батуларо миллаталъул мацӀ, бахӀарчияв инсухъан жувасаца босуларо къисас, хисана къисмат. Вай, дир магӀаруллъи, дуе ккараб щиб, кибе мун бачунеб бугеб гьакица? Дица бетӀер ккола, кверал кашула, ишла патӀарас гӀадин дирго ботӀрода. МачӀохъ школа, щуабилеб класс, НурмухӀамадова Саида. Расул ХӀамзатов, «Дир бетӀер». Дир бетӀер! Чан тӀагъур хисараб дуца, ЧанцӀул расалъукьер батӀияб букӀараб дур. Дир бетӀер, чан гъалатӀ гьабураб дуца, чан гьерсицаго ккараб мун? Чан пикру данде кколареб букӀараб дур, чан мекъабги тӀекъабги гьабизе гьаб черх тӀамураб дуца? Дир бетӀер, чан батӀияб бусада бегараб мун? Дир бетӀер, къотӀичӀого кин мун хутӀараб? Дир бетӀер, дур гӀакълуялъ чан ахӀмакъаб бакъан тӀамизе гьаб дир ракӀ тӀамураб? Чан лъалареб иш гьабизе гьаб черх гьуссараб? Чан кколареб рагӀи кӀал-мацӀ тӀамураб? Чан кӀудияб гьитӀин гьабураб, чан гьитӀинаб кӀодо гьабураб, чан цӀул бортун букӀараб батараб, чан цӀул мехтун букӀараб бигьараб? Дир бетӀер, чана вахъизабурав, чана къваризабурав? Дир бетӀер, биличӀого кин мун хутӀараб? Дир бетӀер, чанасе къулараб, чанасе борхараб? Чан эхеде кӀанцӀулаго макъ-ракь тункараб? Чан къваридаб бакӀалде ккун лъада лъабараб? Чан цӀул бекун дуда катан къараб? Чан борчӀулареб бакӀалдаса мун борчӀараб? Чан речӀчӀараб гулица мун гьоркьоб тараб? КигӀан тӀадчагӀи дуца тӀаде риччарал, кигӀан тӀаса рехун гьел цогияз хисарал, дица кӀиябго квералъ къан ккун бугеб. Хъанилъ лъечӀого кин мун хутӀараб? Къасиги хадги дица бетӀералда гӀемераб, гӀемераб жо гьикъула. Дуца гьикъуларищ? Гьикъулареб батани, дур бетӀер унтун гьечӀо, тункун гьечӀо, мун талихӀав чи ватила. Дир бетӀер, дир бетӀер, батӀи-батӀияб букӀана мун. Расул ХӀамзатов. Улбу, паракъат кьижа. Улбу, паракъат кьижа. Улбу, ургъел гьабуге. Гьаб дуниялалъул хӀалтӀи битӀун ккелин ахирги. ЦӀакъ лъикӀал васал руго, кисанго кирго гӀолел. Гьайбатал ясал руго росабалъ, шагьаразда. Улбу, паракъат кьижа. Нуж гӀемерал хӀалтӀана, хӀаракат бахъизе те гӀун рачӀунел тӀанчӀаца. ГьабичӀого хутӀараб гьезабила кинабго, ахӀулаго хутӀараб гьез ахӀила нужер кечӀ. Улбул, паракъат кьижа, кьиндали сордо буго, нужер белги, пуруцги нужер васазухъ буго. Нужер пандрида цӀиял чӀваби кьурулел руго. Кьалда веказ багъараб ярагъ гӀолилахъ буго. Улбул, паракъат кьижа, нижер херал хирадал, кьижа гӀемерал саназ саклъачӀого хӀалтӀарал. Сардилъ кьураби гӀадин, кьижа нижер умумул, нужер макьуги цӀунун цӀодорал лъимал руго. Улбул, паракъат кьижа! Расул ХӀамзатов. ЦӀадастан. Дир бусен, дир гъанситов, дир хӀасраталъул рогьел, тӀоцебе дие ахӀараб ихдали кочӀол гьулаг. Буго мун ЦӀада росу, нусго цӀараки гьечӀеб. Дур панаяб цӀагун дун дуниялалда сверана. Чвахана цӀад, бана цӀер, цӀоройчӀо, квачайчӀо дун. Дур кунчӀиялъ цӀунана киналго полюсазда. Биччай нилъер миллат, мацӀ лъалеб батичӀони, лъалеб асар батана нусго улкаялда гьеб. Дир хӀасраталъул вацал цо бакӀалда ратичӀел, цо ракӀалъул руго гьел, рекӀелъ щиб лъугьунарел. Гьел рихьун дида лъала, дуниял цӀун буго ЦӀада, нусго цӀараки гуро, нусго миллион буго. Дир бусен, дир гъанситов, дир хӀасраталъул рогьел, тӀоцебе дие чвахараб иххалъул иццул бетӀер. Гьанже гьеб гӀатӀилъана гӀащикъабазул улка. Дица гьелда цӀар лъуна ЦӀадастанилан абун. Пирбудагова Сакинат, анкьабилев класс. Расул ХӀамзатов. ЦӀуне, гьудулзаби. КӀудияб хазина буго гьудуллъи, гьелде квер хьвагӀизе гӀедегӀуге, вац. Гьудуласда дагьаб дур бахъарабцин, цо дагьаб къинабе, къватӀибе щуге. Гьеб мун рекъечӀеб иш дур рекӀеласул ракӀалда гьечӀого ккараб батила. Гьесул дагьаб гӀайиб гӀемер бадичӀан, чӀегӀералъ релълъунге киналго иххал. Мехал сверанагӀан, санал анагӀан, сабу гӀемер ккола гьаб гӀумруялда. Бигьаго щварал куцал, гьудулзаби, гьел ратизе унго бугеб куц захӀмат. Дир гьудул, ругьунаб чоца рехани, чодул мугъ бухуге, нухлухъ хал гьабе. Гьеб петӀараб букӀин чол гӀайиб гуро, гӀедегӀуге, гьудул, чу хисизе мун. ГӀадамал, нужеде гьари буго дир, панаяб рекӀел цӀа цӀорозе тоге. ЦӀуне, гьудулзаби, гьел гӀемер гьечӀо, гӀайиб камурав чи кибго вижичӀо. Цинги гьетӀ-гьетӀарал гьал дир нухазда гьечӀого гӀоларел, дир гьудулзаби. Лъукъун инагьдулел чаница гӀадин, дица ракӀги бухӀун ахӀаралщинал. АхӀулел руго нуж, рачӀа киналго, каранде дандкъазе къачӀан чӀун вуго. Цо нухалъ дун тӀаса лъугьинчӀел чагӀи, цинги дида тӀаса лъугьинчӀел чагӀи. Расул ХӀамзатов. Вай, дир магӀарулал. Вай, дир магӀарулал, нилъее ккараб щиб? Шамил абиларо гьев батӀияв чи. Шамилил роль хӀазе театралъе лагачахъцин гьечӀо чияли киса. Цинги ХӀажимурад цӀияб векалда цӀехола, кив вугев кинодуйгӀаги. ЦӀоралъул режиссёр, американац, аваразул наиб валагьулев мун. Вай, дир магӀарулал, нилъее ккараб щиб, щив АхӀул гохӀалде гьанже вахинев? Ахъбердил МухӀаммад борхалъи гуро, ахалъи бищана дур наслабаца. Чода рекӀине щиб гьеб кьолозецин, кьерилазда гьанже кӀочон тун буго. ГЭСал цӀикӀкӀанагӀан мугӀрул росабалъ намусалъул канлъи ссун унеб буго. Вай, дир магӀарулал, нилъее ккараб щиб, щолеб жоян буго жиранщинаб кӀал. Муил чохдо къалеб къагӀида бихьун, къвакӀун мугъ бекулел некӀого гьечӀо. Рокьиги рокьуйищ кочӀолъе инчӀеб, кучӀдулги кучӀдуйилъ рокьул цӀа гьечӀел. Гьал микрофоназда кутузул гьаркьал, дол хур бекьулезе рокьулищ унго. Гьикъе лъималазда лъил, щал нужилан, лъалеб батуларо миллаталъул мацӀ. БахӀарчияв инсухъ гьанже васаца гьабуларо къисас, хисана къисмат. Вай, дир магӀаруллъи, дуе ккараб щиб? Кибе мун бачунеб бугеб векаца? Дица бетӀер ккола, кверал квашула, дирго шляпа гӀадин, дирго ботӀрода. Расул ХӀамзатов. Дун цӀакъ пашман вуго. Дун цӀакъ пашман вуго, как базе хьачӀев, киналгӀаги разе Дагъистаналъе. Дун цӀакъ къварид вуго, Къуръан цӀаличӀев, щибаб алхӀам кьезе дол кьурабазе. Гьал эмиратазул михӀмарал рихьун, цо бухӀараб асар букӀуна дие. Гьаб ракьги, гьаб зобги, гьагъал заналги загьирлъула берзулъ, чӀаголъула дикӀ. КигӀан мунагьаца гьоркьоб телаан, пикраби мех-мехалъ мехтичӀела неб. ГьабсагӀат дун вуго дуниял бакьулъ бедуинас гӀадин дуе как балев. Сверухъ салул авлахъ, ункъго хъахӀаб чу, хъуй гьечӀо, гӀодобе биччан океан. Унеб-сунеб бакъ къо, хӀикматаб сурат, цо доба, цо гьаниб нус-нус варани. Вай, хирияй гьудул, дида бичӀчӀана даимлъигун лахӀзат щиб жо кколебан. Дица как щурула: Аллагь, авараг, эбел, магӀаруллъи, мунги лъималги. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀонин? Камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куцун. Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе, гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеялда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Амма гьал кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела. Гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда, черхалда борчараб рачел киниги. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьулаги кӀикӀана нилъер. Гьеб мацӀалъ рокъосан унеб мехалда нух битӀагилан абуна ургъуз. Гьанже нухалги тун, рокъоре щвейгун, щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун магӀарулазе гьедин батани, бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьасул хӀасралъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул, гьел нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял, дуниялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀвараб куцалъ кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи, лъаларо кибехун дун хвелевали, амма хо бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб хабада цересан унел, цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан, хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб. Расул ХӀамзатов, «ВатӀаналде». Дун дур цӀурмазда гъоркь цо цӀумур вуго, дур цӀар зургъулеб куц каранда жаниб, гьечӀо дие гьаракь гьадин бокьулеб, гьеб гьаракь къотӀани, дун къаникь вуго. Дун дур цӀумазда гъоркь цо цӀунлъун вуго, дур цӀар буго дие кӀиябго кваркьи, воржуна гьороде керенги рагьун, гьел куркьбал къотӀани, дун къаникь вуго. Дун дур ярагъалъулъ къваригӀинегӀан, дуца къеда бараб цо ханжар вуго, къо ккараб мехалда лъазабе дида, лъалениса вахъун паркъезе вуго. Хунжров тӀагъиялда тӀад хъвараб дур цӀар цӀунизе вахъина дун гӀорхъабазде. ГӀагараб яргъида кьабул чӀванани, дун чӀагоялъ гьечӀо, дун къаникь вуго. Дица дур каранда бан буго сабаб, сарин буго гьениб дуде гьабураб, гьечӀо гьаб гӀадинаб гӀагараб сарин, нагагь гьеб къотӀани, дун къаникь вуго. Дур сухъмахъалъан ун, дуниялги сверун, духъе вуссана дун, дур васалъ цояв. Цо нухалъ кьураби кьунсруги рукӀун, дихъ балагьанани, дун къаникь вуго. ГӀуркӀачӀиб аслияб школа, анкьабилеб класс, МухӀаммадова Сулайсат, Расул ХӀамзатов, «Маша». Бищунго рохараб ихдалил моцӀалъ дир мадугьаласе гьаюн йиго яс. Вохарав инсуца цӀвабзазухъеги ккун, цӀар кьуна гьелъие Машаян абун. Гьемилъи щугӀадай гьитӀинай йиго, гьегозо гӀадай бегӀерай йиго. ЦӀункӀун дуе, цӀункӀураго дуе лъимун елъула, гьещтӀараго духъе хъущун ячӀуна. Дуца гъажалде лъе, дуца каранде къай, гьумер кӀалкъала. Дуца цӀар ахӀидал, гьей чӀухӀдарула, дур ботӀроде яхун, гьей ясандула. Нагагь хвалие мун квеш балагьани, конфет гьаросигӀан гьей бащун чӀола. Дир мадугьаласул ясалъул лъикӀлъи, васал ругел убул гӀедегӀи гьабе. Машал берал руго лъел гарал гӀадал, машал гаргар буго цӀумил гӀадинаб. Гьей гӀаммаб рокьиялъ сверун ккун йиго, киназго цоцахъа яхъулей йиго. Корохъ бищун лъикӀаб хӀанкъва машаги, рокъоб бищун лъикӀаб гурга машаги. Дадаца гьелъие кьегӀер босана, адаца гьелъие бурутӀ босана. Гьале тӀад кечӀ ахӀун гурмендул чӀвана, бахӀаралда гӀадин маржанал рана. Хекого чӀухӀизе, кӀудияй гӀезе, кӀодоца гӀундузда кӀилкӀал рахана. Машенька, Машаян гьелъул гӀурус цӀар, цӀункӀулаго киназего буго ахӀулеб, гьаб росалъ кид кӀалдиб буго ругьунлъун, жегиги кӀодое буго гьуинлъун. Амма гьулакалда гьей кьижарайго, гьелъие бачунеб ах сасарабго, гьелъул гьурмада тӀадеги гьетӀун, пашмалъун лъугьуна мех-мехалъ эмен. Гьелъул цӀар гьесда ракӀалде щола, рикӀкӀадасеб гъугъай, сардила щобал, тӀашани ретӀарай Москваялъул яс, гӀурус авлахъалда тана долъул хоб. Полкалъул киналго рагъухъабазул рагъулай гьудулгун яц йикӀана дой. Чанго хвалдаса хвасар гьаюрай, хвана гӀолохъанго гӀуру бакьулъ дой. РакӀалде рачӀуна меседил гъалал, комсомолкаялъул беразул расен, гьелъул цӀар Хасият яс гьаюнани, гьелъие кьелила жиб гьедараб куц. Расул ХӀамзатов, «Бице, Дагъистан». Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан. Мун разияб гьечӀищ дур васасдаса, мустахӀикъав вугищ дун дур цӀаралъе, цӀадулъ парпадулел дур байрахъазе, дур къварилъиялъе, дур рохелалъе, черхалда гӀасрабаз лъурал ругъназе? Гьал дур кьурабазул кьатӀал бахъан, кидаго бецӀулеб бацӀцӀадаб магӀи, гьал дур кӀкӀалабазул ахалъиялда даим рилълъанхъулел хехал лъаразе, гьарзаго битӀураб дур тӀалабазда тӀоцебе баккараб марталъул тӀогьой, чӀварал бахӀарзазул улбул кинидахъ ахӀулел киналго росалиназе. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дихъ бадибчӀвай гьабун балагьулищ мун? Дун вачӀунеб мехалъ кьурул сораби кьурун руссинадай, дие мугъ рехун. Дуниялалде цебе гӀайибав вукӀа, дуе гӀайибияв вукӀун кӀваричӀо. Бице, гьоболищ дун, бице, васищ дун, гьаб дур тӀалъиялъе, дур гӀадамазе, рачӀунел унизе, арал гӀолезе, тӀигьан рачӀунезе, ричӀан холезе, кучӀун гангъаразе, хекко сваразе. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Нолъ макьилъ вихьана, кьалда лъукъ-лъукъун, кьурда квер чӀван унев бидаве цӀундун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго, цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан. ТӀарамагъадисеб къвал балеб буго, къолъкӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цо сас сверухълъиялда. ГӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьале гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ах, хур, хералъул, букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен роцӀиналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀиб, къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи кинабго черхалда лъикӀлъана ругънал. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хвайги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Хъарахьи гьоркьохъеб школалъул 11-абилеб классалъул цӀалдохъан ГъазимухӀаммадова Марьям. Расул ХӀамзатов. Лъабабилеб кечӀ. Цогидаз ахӀичӀеб, ахӀулеб гуро. Яги улкаялъул гимн хъвалеб гьечӀо. Амма букӀаниги рекӀел музыка мугӀрузул гӀор гӀадин чвахулеб буго. Чорхол оркестралъ азарго гьаракь зобазде, ракьазде бикьулеб буго. Бакъан бачӀун буго гьелда рекъараб, гьаб дуниялалда буго цо рай. Дица гьаб сагӀаталъ гьеб абилалде, гьалмагъзаби, вацал, нуж тӀаде рахъа, чӀагоялгин хварал, херал, гӀисинал гӀасрабазул тӀанчӀи, нуж тӀаде рахъа. Кьижарал авлахъал, хъудулел гӀорал, гӀатӀидал ралъадал нуж тӀаде рахъа. Рахъа мугӀрул гӀадин зобазда цурал, гьал кьураби гӀадин кьер гьарун чӀарал. ТӀад ругелги рачӀа гьанир гӀодоре. ГӀалам, континентал нуж тӀаде рахъа, дица гьаб сагӀаталъ рагӀи абила, рагӀичӀин абуги, нуж тӀаде рахъа. Рахъа, их бачӀингун хурдул кинигин, рахъа, гъулгъудигун гъулдул кинигин, гьеб рагӀи рагӀила гӀумру кинигин, гӀишкъул Аллагь гӀадин нуж тӀаде рахъа. Гьеб рагӀицин гуро, гьеб гьари буго, гьа буго, как буго, нуж тӀаде рахъа. Жакъа гьабурасул цӀияб гьаракь гьеб, цӀаялъ бухӀулесул хӀалцин зигари. Гьеб рагӀуда цеве налъулаб гьечӀеб, гьечӀо дуниялалда цониги рижи. Цебего, гьитӀинго данде рижиялъ дие гьеб гӀемераб такрар гьабуна. Дир чорхол оркестр. АхӀде ракьалде, эбелилан абун рагӀулищ рагӀи, тӀолго гӀаламалъул киналго цӀурмаз гьеб цӀар такрар гьабе, нуж тӀаде рахъа. Рахъанищ? ГӀенекке. Лъалхъе, гӀодор чӀа, дир кугӀи гьечӀеб кечӀ дир эбелалде. Эбелалъул бакъан диеги лъугӀичӀо, кигӀан бакъ ракьалда боркьинаниги. Расул ХӀамзатов, «Эбелалде». Эбел кӀоченаро гьитӀинаб мехалъ, дун къватӀахъ кватӀигун кидаго дуца, гортӀалъун толаан бакараб чирахъ ва къирун толаан къачӀого кабу. ВачӀунаан рокъов, кьижулаан дун, кьурулаан дуца гӀодобе чирахъ. Ялагьулаан мун, къан бугищ нуцӀа, къулулаан тӀаде сордо лъикӀ басин. Сонал ана, гортӀа чирахъ кенчӀана, дур васаз иргадал росу нахътана. КвегӀаб берзумал кваранаб квералъ кигӀан гӀемер дуца балъго бацӀцӀараб. МугӀрузда сверула сурниял накӀкӀал, ракӀ беккун пирхула мех-мехалъ пири. Цоял васал ана руссунарелъул, цогидал кватӀана духъе руссине. Эбел, дир санал гьал сверабазда, дида росу цояз бицунеб буго, дуца рогьинеян гӀагараб гортӀа гӀодой кьуруларин бакараб чирахъ. Дуца балъго, эбел, кваранаб квералъ квегӀаб берзумагӀ бацӀцӀуна сардилъ. Дун вачӀина духъе, дун щвела духъе, чирахъ гӀодой кьурун кьижа дир мискин. Щвела дун росулъе, щвела рокъове, къан бугеб каб къай дир хирияй. Кидал гьеб букӀине кватӀизе гьечӀо, каранда гурхӀулеб сордо лъикӀ, эбел. Хунзахъ гьоркьохъеб кӀиабилеб школа, Майдурова ГӀабидат. Расул ХӀамзатов, «Ургъел гьечӀолъи». Буго унтараб лъимер, угьдулеб киниялда кумек-дарман гьабеян йиго эбел гьардолей. КӀиябго кверги борхун, кинабго гӀаламалде йиго пулан ахӀделей, дир вас хвасар гьавеян. Цересан унел руго машинаби, гӀадамал, гӀедегӀарал чӀоларо анцӀгояздасан цоял. Унго, дун кватӀиладай, кумекалъе виччанте, ургъел гьечӀолъи дуца, чӀвазе бегьула лъимер. Унтун бусада вуго мискинаб росулъ херав, холев вугин живилан, кумек гьабе лъималин. Лъимал рикӀкӀада руго кӀудиял шагьаразда, кӀодолъарав херав чи гьезда вихьулев гьечӀо. Лъукъ-лъукъараб, хӀинкъараб дуниял ахӀдолеб буго, жиб хвезе бегьулилан, кумек гьабе хекко дие. Дуниялалъул рокъор хӀинкълъарал чагӀи руго, щибаб гъасда гӀодор чӀун гӀалам нилъее щаян. Унго, дун кватӀиладай, кумекалъе виччанте, ургъел гьечӀел гӀадамаз чӀвазе бегьула дуниял. Чанги тушбаби руго, чанги унтаби руго, ургъел гьечӀолъи буго бищун ракӀ лъукъараб жо. Расул ХӀамзатов, «Дун кватӀана, кватӀана». Расулица гьаб кечӀ хъвана 50 соналъ цебе. ХӀикмалъи гьабизе ккараб жо буго, жакъа къоялъулги къисмат гьаб кочӀолъ бати. Дун кватӀана, кватӀана, хъахӀаб росулъе щвезе. Дица ахӀунин абун, МахӀмуд вачӀунев гьечӀо. Дун даим кьижун йигин гьал кьурабазда гьоркьов. Дирго рокьиялъ дида микьго гула ричӀчӀанин, хадубги чиярциналъ цо ахираб тӀанкӀ лъунин. КватӀана Пушкинихъе, кватӀана МахӀмудихъе, гьезул кьогӀал къоязул къисмат цӀехезе ине. КватӀана дун, кватӀана, кибго рекъел цӀунизе, рагъви-къали бухулел бутӀрул хӀеккинаризе. Дун кватӀана, кватӀана, кигӀан хасил щваниги, лъачӀо хаслихълъи бачӀин, хурдул ракъ къвананиги. Дун кватӀана, кватӀана, кигӀан гӀазу баниги, кватӀичӀо концерталде цо кочӀохъ гӀенеккизе, гӀагараб инсул мацӀалъ гӀаламалде кӀалъазе. Расул ХӀамзатов, «Дагъистан». ВатӀаналъул гъотӀол гьитӀинаб гӀаркьел, гӀаммаб хъизаналъул мустахӀикъав вас, дир михъал кьурарав, кьол бахӀарав, кьибилго урхъарав, чодул рекӀарав, ракӀ лъикӀав кочӀохъан, кепав зурмихъан, ракьа хӀетӀ хъваларев лъикӀав кьурдухъан, мун дир чорхол рухӀил, каранзул бухӀи, дир угьлеб гӀухьел, дир рекӀел чӀухӀи. ТӀанчӀазе бокьула жиндирго бусен, бартуе бокьула жиндирго руссен, амма дир бокьулеб бакӀ икъун хадуб. Дир ракӀалъ ахӀула дур цӀар, Дагъистан. Жегиги щвабазде бакъ щвелалдего, бакъан букӀуна дур ясазул ахикь, бакъ-мугӀрулги рахъун нахъе аниги, керен гьагьунула дур гьороца дир. Мун дир гӀумруялъул нухул ахалъи, мун дир гӀумруялъул нухул тӀаралъи, мун гьечӀони дие кӀваричӀо бакъ-моцӀ, мун гьечӀони дие кӀваричӀо гӀумру. Лъимер инагьдула эбелалъухъе, гӀолила угьдула абуралъухъе. Амма дун угьдулеб бакӀ икъун хадуб, дир ракӀалъ ахӀула дур цӀар, Дагъистан. Расул ХӀамзатов, «Бице, Дагъистан». Дица гьел дандкъала дир лъимал гӀадин, лъиего течӀого дир кучӀдул гӀадин. Бице, эбел-ВатӀан, бице, Дагъистан. Дилъ эбелалъ лъураб ракӀ хутӀун бугищ? Хирияб магӀарул гӀамал-хасият нуха бортичӀого дилъ батарабищ? Каранда тӀад бугеб гвердеги бахъун, вахъун чӀун вуго дун борхатаб кьурда. Кьураби риххулел гьаракь къинидухъ. Поэтас ахӀула: кӀалъай, Дагъистан! Дур вас ватичӀони, гьале унеб гӀор, дун вачейилан аби карачелазда. Вачейилан аби гъове тӀиналде, тӀадвуссун кидаго вачӀинаридухъ. Гьадал мугӀрузулги гьал гӀоразулги, гӀумругун цолъичӀел къоял дир гьечӀо. Гьадал къункърабазул рахсидаса тӀун, нух батӀияб зодихъ дица гьабичӀо. Дуниялалда бугеб магӀарул гьава махӀалъ дида лъала, дие бокьула. Расул ХӀамзатов, «Эбелалъул кечӀ», поэмалдаса кесек. Дир лъимал паракъат гӀезе тейилан гӀумруялъ ахӀана, дир эбел, дуца, ахӀана рорхатал зобал-хъал гьабун, гьаваялда накӀкӀал рещтӀунеб мехалъ. АхӀана хириял мугӀрухъ хал гьабун, хасалил гӀаздада нухал рахчигун. АхӀана хъудулел гӀорахъ хал гьабун, гьенил карачелал гьерчолеб мехалъ. АхӀана кӀкӀалабахъ харил махӀ бихьун, хвалчаби дуниялалъ къватӀир цӀалелъул. АхӀана рагъида тӀансаги бессун, тӀолго улбуца мугӀрул улкадул. Каранда хъанч барал чапхъадулазул чаран, тӀухьи, пах, мах, миллион мотор. Кинабго рахъалъан хъудана дуде, цӀидасан чӀвайилан чӀегӀераб кӀазин. КӀиго чи багъулеб гӀадат букӀунин, гӀалам тӀад багъулеб буртинаго щиб. КӀиго кьибилалъул къисас букӀунин, къватӀибе дуниялалъ цӀараб ханжар щиб. КӀиго чи багъани гьезда гьоркьобе, дица чӀинчӀо рехун чӀолаан хунзру. ГӀемерал улбуца аза-азар кӀаз бахъун рехун бугин, лъалхъуларищ рагъ? Эбелалъ ахӀула, эбел гьардола, амма гьелъул гьаракь рагӀулеб гьечӀо. Буго кӀудияб кьал, бецӀаб цӀадул кӀкӀуй, руго жаназаби кӀудул жинжилел. Дир эбелалъул ракӀ, бералгун гьумер, гьезулъ буго рагъул кинабго сурат. Дир эбелалъул черх, борхараб бетӀер, гьениб ватӀаналъул чӀухӀиги яхӀги. Дир эбелалъул кечӀ, угьулеб хӀухьел, гьениб улкаялъул унтиги бухӀи. Расул ХӀамзатов, «ЯхӀ гьечӀезул кечӀ». ЯхӀалъ черх гӀорцӀуларо, чадица гуронани. ЯхӀалъ черх хинлъуларо, чурхъица гуронани. ЯхӀалдаса рухӀин щиб, цо шагьи гӀарцулго лъикӀ. ГӀарцухъ щибго босула, яхӀалъухъ щиб босилеб? ЯхӀ МухӀаммадие те, дихъе цо токен биччай. Нич, Мусал, ГӀисал букӀа, дие квер базе база кье. Кинабго хъамун, хъарсун, хъвала акт пожар кканин, бищун хъантӀараб гӀункӀцин гӀажаиблъун хутӀила. ЯхӀалъухъ цӀар босула. ЦӀар гьечӀого тӀувала. ЦӀунизе намсалдаса 100 нухалъ бетӀер лъикӀ. ЯхӀ тезегӀан чехь бихъун хвезе лъикӀин рукӀуна. Чехьалъе нусалдаса нус-нус гарамалго лъикӀ. ЯхӀ бугел хӀалтӀизе те, дие цо хӀакимлъи кье. Цо жо щолеб баккани щибго батӀалъи гьечӀо. ЯхӀ бугез дуниял цӀуне, дица дунго цӀунила. ГӀаздакь дун цӀороларо, цӀадакь дун виччиларо. Биччан те доба, гьаниб дида гӀайибал чӀвазе. ГӀайибал къватӀахъ руго, дир къед борхатаб буго. Биччан те бокьараца бокьараб рогьо базе. ЯхӀ гьечӀезе гьеб буго гьадаб тӀохтӀе балеб цӀад. Абула, инсудаса намус лъуларищилан. Гьезего гьечӀеб намус босизе дун киве илев? Абула, лъимал гӀегун щиб дуца гьабилебан. Гьеб бугоя лъалареб жо, жаваб кьезе тӀамуге, тӀамуге, тӀамуге. Гьаве дун квасулчилъун, гьаве дун кванилчилъун, курорт-торгалде витӀе, ччугӀил хъаравуллъун те. Дие цӀали гьазе щай, пиво, чагъир, совхоз кье. Прокурор, туснахъал, те чӀанда виччай дун. Бокьарал кучӀдул ахӀе, дир как гьале нужее. Амин, амин. Эбелалъул магӀил ккаразе гӀоло. Расул ХӀамзатов. Рагъда васал ругел магӀарул улбузе сайигъат гьабула. Чохьол эбел, лъала дида дур ургъел, васал цере рачӀун дуй гьечӀеб хӀалхьи, рагӀула дида дур каранзул тӀвапи, тӀанчӀазухъ ракӀ унтун угьулеб хӀухьел. Эбел, дур пашманал берахъал гьабун, чан хиял гьабулеб гьаб цӀадулъ дица, херлъун сородулеб сурат цебе чӀун. КигӀан ургъел кколеб ургьиб ракӀалъе, эбел, дур бадисан бецӀулеб магӀу, рагъул байдабазда бихьула дида, гьел магӀил гараца къисас босеян бугеб рухӀалдалъун ахӀула диде. Эбел, дихъе халкъалъ ярагъ кьун буго, гьанже бихьилин дур бихьинчилъиян. Чохьол эбелалъул инсул ракьалъе мун рекъарав васлъун вукӀун вугищан? Лъай, эбел, кидаго, кив вугониги, ккараб къо дур васас борхизе букӀин, дур хъахӀаб расалъул хӀасратав инсул хӀурмат-намусица цӀунизе букӀин. Расул ХӀамзатов. «Буго дир каранда кутакаб ругъун». Буго дир каранда кутакаб ругъун, кигӀан мех баниги гьеб лъилъиларо, гьитӀинго рагӀараб магӀарул чӀухӀи, бахӀарчилъиялъул мисалги цӀарги. ЦӀигьулдерил тӀохахъ къаси рицунел, къисабалъ маргьабалъ вукӀунаан гьев. МаркӀачӀул гӀужалда гьитӀинав дие гьесул рахъалъ харбал рицунеб мехалъ, мугӀрул чӀван хьвадулел рукӀана накӀкӀал, гьес рагъде ахӀарал аскарал гӀадин. Гьесул цӀар бахъигун кӀочон толаро кӀазица эбелалъ бацӀцӀунеб магӀу. Гьеб цӀар букӀунаан ракӀалда буго бищунго хӀайранал магӀарул кучӀдулъ. ХъахӀаб чалмаялъул чергесаб ратӀлилъ, чаравун хвалчада квегӀаб кверги лъун, херав имамасул гӀагараб сурат сонаца букӀана нижер рокъоб бан. ХъахӀаб къададасан къадруяб гьумер къойил дун ворчӀигун балагьулаан. Хадуб кӀочонареб цо рогьалида рагъде тӀовитӀана гьес дир кӀиго вац. Гьесул танкабазе квердаса рахъун, курхьаби баргъичал кьуна ясаца. Кьалда дир мугӀрузул гӀолохъабазда гӀемер ракӀалде вачӀана Шамил. КӀудияв багьадур, гьесул хӀакъалъулъ чан хӀайранаб назму хъвараб инсуца. Амма ахирияб гьесде гьабураб поэма бахъичӀо нахъе бачӀана. Нахъе бачӀана гьеб чӀухӀарав имам, чӀвадарухъан вугин, хъамалчи вугин, чияр улкабаца Дагъистаналъул мискин халкъ гуккизе витӀарав вугин. Гьеб хабар бачӀиндал унтана эмен. Ургъалабаз къвал бан, къварилъиялъ цӀун, къанщана гъос берал ахираб нухалъ, имам сверухъ кивго какулеб мехалъ. Дирги ккана гӀайиб, унтула керен. Какана дицаги, уян ккун Шамил, англичаназул гьудул вугилан, гьайбатал мугӀрузул тушман вугилан. 25 соналъ борхараб хвалчен хиянатин абун тана дица. Дуниял хӀайранлъулеб хӀикматаб гьунар гьересиян абун батана дица. Хинаялъ белъараб багӀараб магжилъ гьанже щибаб сардилъ цеве чӀола гьев, цин АхӀул гохӀалъул гучав рагъухъан, цин Гъуниб бакӀалда кӀудияв асир. Хунжрузул, хучдузул 19 унтарал ругъналги рихьизе гьарун, цо балагьула гӀемераб мехалъ, гӀайиб бугев дида абула гьадин. 19 ругънаде тӀаде 20-абилеб ругъун дуца лъунилан. 25 соналъ рагъ гьабуниги, гьанже дуца гӀадин дун лъукъичӀилан. Дун чанги гуккана хвалилал соназ, хиянат гьабуна божарал чагӀаз. Дирго гӀагарав вас пачаяс арав, гьесухъа вуссана дир тушман лъугьун. Рагъ гьалаглъарабго дида аскӀоса ана наибзаби, ана муридал. Меседихъ вичана дун гӀагараца, гӀаламалда лъала дир рагъул гьунар. Амма дуца гӀадин къо ккараб мехалъ, къаникь дир черхалъе гӀакъуба кьечӀо. Уважаемые и коллеги, и участники, и конкурсанты, сегодня у нас два конкурса проходит. Первый конкурс «Страница 23». Этот конкурс мы объявили ещё в марте. Ожидали ваши заявки, но заявок было очень мало. Мы думали, ещё больше будет, до конца потянули этот период. Поэтому участие в республиканском конкурсе этой же конкурсной страницы 23 нам не удастся, естественно. Но тем не менее, хорошо, что мы провели и муниципальный этап этого конкурса. На следующий год это пускай будет как первый шаг, чтобы вы в дальнейшем знали, что ближе к весне идёт конкурс страницы 23, и этот конкурс, он рассчитан на технику и на артистизм чтения незнакомого или даже, может быть, знакомого текста, но который представлен вот именно в этот момент, да? Да. Текст предоставляется членами жюри, комиссией, оргкомитетом, а участники, конечно, должны школы представлять своих школьников 14 и выше. 14 лет и выше. Вот, не было заявок на этот год, шесть заявок всего. Сколько бы мы ни ожидали, их ожидания, можно сказать, не оправдались наши. Тем не менее, сегодня мы провели, чтобы два раза и на этот конкурс, и на другой конкурс не приглашать школы, решили эти два конкурса объединить. Так, и дипломом победителя награждается, это литературно-исторический клуб, вот объявил этот конкурс в этом году, мы проводим его впервые. И дипломами победителя награждаются у нас ученица Ахалцихской СОШ Курамагомедова и ученица Хунзахской СОШ-2 Далгатова Салимат. Курамагомедова Зарема и Далгатова Салимат. Выходите. Так, и остальные тоже. Этот конкурс предусматривает, чтобы все конкурсанты получали дипломы участников. Поэтому, чтобы вы на будущее знали, так как здесь филологи сегодня собрались, чтобы вы знали, что этот конкурс, он будет нарастать, как и живая классика. Это как вторая страница живой классики. Точно так же вы будете получать диплом участника. Всем остальным участникам, которые сегодня рискнули, можно сказать, выехать, да, это же большой риск для вас выйти сюда и прочитать текст, который вы обычно делаете на уроке. Но шесть школ из 38, это для нас очень мало. Так, Мухидинова Айшат, Курамагомедова Карина, Алиева Аминат и Хайбулаева Патимат. Это наши сегодняшние участники. Так, хорошо. Желаем вам успехов. МугӀалимзаби, цӀалдохъаби, тӀоцебесеб иргалда дица нужда киназда баркула. Нилъер араб кӀалбиччан къо, нужер киназул кӀалалги къабул гьабун ратаги, я Аллагь, баркатги лъеги нилъеда, нилъер районалдаги, нилъер школаздаги, учительзабазда, лъималазда, росдадаго. Нилъер гьанже букӀине бугеб юбилей Расул ХӀамзатовасул кӀодо гьабизе нилъехъе щун буго ихтияр, гьелдаса нилъ чӀухӀаралги рукӀине ккола. Гьелде нилъ хӀадурулелги руго, лъимал, чӀахӀиял, цинги бахӀарал, херал батӀалъи гьечӀого, Аллагьас хъван батани кинабго лъикӀ букӀина, жакъа гьанир рачӀарал лъималдаса бихьана, цере-церал данде ккун дагьал цӀикӀкӀун лъимал рукӀана жакъа гьоркьо гӀахьаллъули. Гьебги лъикӀ буго, гьелдасаги нилъ рохула, рохизе ккола, рукӀине ккола, лъазе ккола. ХӀасил гьарураб мехалъ, ичӀабилеб, 10-абилеб, 11-абилеб классазда гьоркьор, эзда гьоркьор дагьал рукӀана, щуабилеб, микьабилезда гьоркьор цӀикӀкӀун рукӀана гӀахьаллъулел чагӀи, гьениб гӀахьаллъараб гьоркьосан лъабабилеб гьаниб кьуна гьадин. Цо тӀоцебесеб бакӀ кьуна, цо кӀиабилеб кьуна, лъабго лъабабилеб бакӀ кьуна. Гьедин бихьизабунаха гьаниб жюриялъ данбараб мехалъ. Дие бокьун буго баркизе БакьайчӀи гьоркьохъеб школалъул Хайруллаева Аминатида лъабабилеб бакӀ щвей. Баркула гьанна. Хаду-хадуги дагьабги лъикӀ бицана, молодец. ГӀобода школалъул Магомедова Мариям, лъабабилеб место. Лъабабилеб место. Лъабабилеб место буго БуцӀра СОШ 2, Магомедова ПатӀимат. КӀиабилеб место буго Гацалинская СОШ, Магомедова Загьрат. ТӀоцебесеб бакӀ нижеца кьолеб буго Харахьи СОШ, Газимагомедова Марияме. Гьалуго ичӀабилеб, 10-11 классалъул ясал, жал тӀаса рищарал руго гьал. Гьанже букӀине буго щуабилеб, микьабилеб классазда гьоркьоб. Лъабабилеб месталда йиго Гусенова Жамиля, ГьоцӀалъ школа. Баркула, Жамиля. Лъабабилеб место буго Айгубов Ислам, ТӀануси школа. Лъабабилеб месталда йиго Абдулпатахова ПатӀима, ТӀагьада школа. КӀиабилеб место кьуна Дибирова СагӀадат, Хунзахъ СОШ 1. ТӀоцебесеб место кьуна Нурмагомедова Саида, МочӀохъ школа. Молодец. Мая.